witam Was ciepło i sprawdźmy, jaka będzie dla Was ogólna energia na ten tydzień. Co się wydarzy? Pięknie, 10 kielichów. A co lub kto się pojawia, kto do Was przychodzi? Tutaj jest 9 mieczy. Widzę jakieś zamartwianie się o rodzinę, o przyjaciół, o bliskich. Co odchodzi do przeszłości, co się kończy lub się nie powiedzie. Tutaj 7 mieczy, więc to całkiem nieźle, bo wychodzi na to, że nie trzeba się wcale martwić. Jak Wy się przedstawiacie w tym tygodniu? Wy się pokazujecie jako 9 kielichów i tutaj mi się wydaje, że możecie momentami za bardzo odpływać. Jaka będzie dla Was rada i co Was wspiera lub kto? 5 monet. Czego raczej nie robić, czego unikać i co Wam przeszkadza? Tutaj jest 10 mieczy i z przełożenia 8 kielichów. No i teraz tak, najwięcej pojawiło się mieczy oraz kielichów. I ja bym powiedział, że tutaj ktoś może mieć taką zagwozdkę, coś pomiędzy sercem a rozumem. Lub po prostu w ogóle nie może się zdecydować na to, jak postrzega pewną relację lub rzeczywistość. Czy właśnie bardziej tak emocjonalnie, czy bardziej na głowę. Ale zacznijmy od tego, że z przełożenia jest 8 kielichów i ona tutaj jak najbardziej mogłaby mówić o odejściu, więc jeśli ktoś ostatnio tutaj się rozstał z pewną osobą i wcale to nie musi być romantyczna relacja, to wydaje mi się, że tutaj dużo o nim myślicie w tym tygodniu. Natomiast ta 8 kielichów też tutaj jak najbardziej wskazuje, że czas rozpocząć jakiś nowy etap, jeśli chodzi o emocje, o uczucia i z czymś się pożegnać. I słuchajcie, no to może być właśnie na przykład nawyk zamartwiania się w momencie, gdy na przykład nie macie przez chwilę jakiejś wiedzy, czy czujecie brak kontroli, ale to zaraz. W ogólnej energii jest 10 kielichów i ja widzę, że jest to wesoły, miły tydzień, w którym czeka Was wiele spotkań towarzyskich. Tutaj wydaje mi się, że wypadałoby porozumieć się, to znaczy porozmawiać z kimś z rodziny, z bliskich, z kimś z przyjaciół, dlatego, że tutaj widzę, że właśnie ten tydzień temu sprzyja, żeby być z najbliższymi, rozmawiać, spotykać się i dbać tak naprawdę właśnie o takie relacje, o to, co jest dla Was najistotniejsze i o to, kto jest najistotniejszy. I dla osób, które tutaj miały niedawno rozstanie, to widzę, że jesteście w dużej potrzebie miłości, czułości. I teraz tak, przychodzi do Was 9 mieczy, no i to jest oczywiście chomik w głowie, który po prostu obraca i nie może wystopować. To jest zamartwianie się, szukanie dziury w całym i nieprzespane noce i oczywiście u kogoś może się to pojawić, nie musi być wcale u wszystkich, ale właśnie zwłaszcza dla osób, które tutaj przeżyły rozstanie niedawno, no to dalej widzę, że to przeżywacie. Natomiast też widzę, że martwi Was los kogoś z bliskich i warto by było, zamiast się domyślać, co się tam dzieje, to po prostu zadzwonić, umówić się, spotkać i porozmawiać, dlatego że tutaj takie zamartwianie się nic dobrego nie przyniesie. Też widzę, że jeśli Was coś trapi, to możecie mieć problem z mówieniem o tym, o swoich prawdziwych uczuciach, o swoich prawdziwych emocjach. Być może przed niektórymi chcecie zgrywać takich bardzo silnych, nie do złamania. No słuchajcie, jest w to jakiś sposób, ale po co? Pamiętajcie, że też dzielenie się z innymi swoimi właśnie uczuciami, przemyśleniami też zbliża nas do siebie. Do przeszłości odchodzi 7 mieczy i na szczęście tutaj widzę, że albo Wy komuś wytłumaczycie, albo ktoś Wam wytłumaczy, że osoba, z którą niedawno było rozstanie, jest po prostu oszukistką i nie warto się przejmować. Zaczniecie to powoli zauważać i wydaje mi się, że ktoś naprawdę
jest Wam w stanie przemówić do rozsądku. Ewentualnie na odwrót, to Wy właśnie komuś do rozsądku przemawiacie, ale ja też jeszcze widzę jedną rzecz, że no, 7 i 9 mieczy to są takie no, trudniejsze karty. I ja widzę, że wcale nie taki diabeł, jak go malują, i wcale nie ma powodu do tego, aby się o coś martwić, żeby się zamartwiać. Być może macie taką emocjonalność ogromną w tym tygodniu, że wyolbrzymiacie, macie tendencję do wyolbrzymiania pewnych spraw. No i tutaj właśnie raczej wypadałoby postawić na rozum. Ale widzę też, że ktoś będzie chciał odnowić relacje tylko i wyłącznie po to, żeby na tym zyskać. Więc pożyczyć pieniądze lub po prostu dostać trochę uwagi od Was. A Wy pokazujecie się jako 9 kielichów i no tutaj możecie za bardzo bujać w obłokach, jeśli chodzi o te osoby z przeszłości i troszeczkę za bardzo koloryzować i za bardzo takie osoby też w sumie wybielać, zapominając o powiedzmy jakichś negatywnych doświadczeniach i negatywnych cechach osobowości tych osób z przeszłości, ale to zabrzmiało. Ale też widzę, że w tym tygodniu bardzo dużo ukojenia, przyjemności dają Wam takie sprawy cielesne, typu słuchajcie, jakieś pyszne jedzenie, jakieś pyszne picie, może jakieś słodycze, ktoś sobie tutaj ciasto upiecze, czy jakiś placek i będzie pochłaniał właśnie, żeby pewne ewentualnie zmartwienia czy stresy sobie tutaj odbić. Tutaj też widzę, że ktoś bardzo marzy o czymś, ale przychodzą pewne blokady w dążeniu do tych marzeń. I w razie jest niewątpliwie informacja, żeby na razie się wstrzymać przed inwestowaniem w te marzenia. Powiedzmy, że ktoś chce wyjechać na przykład na daleki urlop albo zainwestować w kurs językowy czy cokolwiek innego. Na razie jest pokazane, żeby nie inwestować, żeby to w czasie przełożyć i po prostu coś odpuścić. Kolejna rzecz też jest taka, że pamiętajcie, że w momencie, kiedy na przykład jest Wam smutno, albo macie stres, albo za kimś tęsknicie, to najgorszym jest właśnie, żeby do takiej osoby, za którą tęsknicie, która Was kiedyś zraniła, najgorsze jest odezwać się. No bo słuchajcie, tutaj jakby to powiedzieć, w takich momentach, kiedy jest nam gorzej troszeczkę, no to mamy tendencję właśnie do sięgania do tego, co jest nam znane. No i czy tutaj właśnie do odzywania się do osób, które już kiedyś nas zraniły, czy do sięgania właśnie po słodycze w momencie, kiedy mamy stresa. I tutaj trzeba to hamować troszeczkę i też widzę, że przydałoby się zacząć oszczędzać pieniądze, a nie żyć marzeniami, bo pewne marzenia są do spełnienia, tylko że na razie nie ma do nich środków, a też widzę, że jakoś za bardzo do tej pory się nie zabieracie do posiadania tych środków. Czego nie robić, czego unikać i tutaj widzę, że wypadałoby nie odwoływać spotkań towarzyskich, zwłaszcza jeśli to jest rodzina, zwłaszcza jeśli to są przyjaciele, bo widzę, że i Wy kogoś bardzo zainspirujecie i Wy zostaniecie bardzo zainspirowani i naładowani, że tak powiem, pozytywną energią. Tutaj trzeba się widzieć z najbliższymi, widywać jak najbardziej. Też słuchajcie, dzielić się z nimi swoimi przeżyciami i przemyśleniami, bo nie ma sensu zgrywać silne osoby w momencie, kiedy mamy jakieś słabości, no bo każdy z nas je ma, prawda? Co jeszcze? No słuchajcie, myślę, że to może być bardzo miły tydzień. Jeśli będziecie się wysypiać, dbać o relaks, jeśli będą spotkania towarzyskie i jeśli zadbacie właśnie o najbliższych. I co jeszcze? Oczywiście używajcie bardziej rozumu. Jeżeli tutaj mają być jakieś rozmyślenia na temat byłych albo relacji z przeszłości. I co? Zapraszam Was do czytań również dla swoich znaków ascendentalnych, czytań miesięcznych i na Nowy Rok Chiński. A na razie życzę Wam udanego tygodnia. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej, cześć i papa.